Teman-teman, selamat malam. Hari ini kita akan mencokes kitsune. Ini buahnya salah satu buah OP deh guys. Kalau dia bermain tuh 4.000 ya. Mari kita coba sekarang juga. Let's go. Yang pertama namanya Cursed Enchantment, kayak gini sih. Nah, kayak muter musuhnya langsung mudah. Nah, situ ini punya dua macam. Ini bisa nyerang dari bawah tuh, tapi ini musuh kecil. Kedua namanya Tale of Burning Agony, itu kayak gitu. Girl, maksudnya habis itu dia bisa dari 215. Ya, not bad sih buat ini. Ketiga M1 nya. Lihat pak, damage M1 nya aja kayak gitu. Jadi combo nya harus. Skill ketiga namanya Foxfire Disruption. Ini kayak ngeluarin api, habis itu ngebakar. Namanya Wild Souls. Ini demak ya, kayak kita ketemu sih, habis itu dicakar. Damage aja udah gitu. Hasil 4, 5 maksudnya namanya Transformation. Dia kayak gini. Waduh, semuanya jadi 6.000 jadi 5.000 ya. Enggak, 7.000 nih. Enggak, kebetulan jika itu bukan nanti skill pertamanya gimana kayak ini. Kena banyak. Skill keduanya jadi apa ini? Belum, nanti Dragon di reward aku bisa aku showcase nanti. Coba aja. Ini tuh mau ke showcase. Nah, yuk ke tiganya jadi lebih gede dan lebih sakit. Tuh, ini enak banget buat dikumbu. Buat nih buat dikumbu. Ada 2 harinya juga tuh. Nah itu terakhir dia Wild Souls kayak gini. Gitu dong sih, tadi aku campur salah. Nanti aku punya dragon kan di inventory, ya nanti bisa aku makan lagi kitsune-nya. Guys, nanti kalau kita banyak, kalau komentar banyak yang pengen dragon di reward di showcase, langsung komen aja. Selamat malam semuanya, see you next time and goodbye.